Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Ali Sepuh Bersih. Hari ini kita mencoba mulut kunai lagi. Nah, ini tajur kita. Ini namanya kayu leban. Ada dua rumpun tajur. Kemarin kunainya tidur ini. Oke, seperti tinggal kita proses pemasangan pulutnya. Tiba-tiba punai datang. Saya langsung masuk persembunyian. Pertama kita apa? Boleh. Mantap tadi. Poin kedua kita.
Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Oke, dari 3. Anggota ya. Yang suka Ben. Oh, ini 5 ko. Binibay. Dapat tarik. Ini 5, 1, 2, 3, 4, 5. Poin pedahan. Oke, berarti sampai bertemu lagi dengan video saya selanjutnya.